Aşağı hep yapıyor. Zorlanmada daha fazla yaptırır. Veyahut böyle bir duracaksın konvoyda falan bir şeyde daha fazla yaptırır. Yapmaması için ne yapmamız lazım abi? Yapmaması için bak şu debriyajı kaldırdın ya. Evet. Bak, vitesi tam değiştireceksin. Debriyajı kaldırdıktan sonra gaza yüklen. Kaldırdıktan sonra. O zaman yaptıramazsın. Hani debriyajı kaldıracağım, basacağım gaza. Aynen bak. Bak şu anda taktık, tamam mı? Evet. Debriyajı kaldırdım ben. Tamam mı? Evet abi. Önce debriyaja bastım. Gaza basmadan önce debriyaja bastım. Gazı tamamen bırakıyorum. Şimdi duyamıyorsun bak. Normal kullanayım şimdi bir de. O zaman duyarsın. Motora bir sorun olmaz diyorsun. Kesinlikle değil. Bu abi öyle bir ses geliyor ki diyorum herhalde vidalar mı gevşiyor? Ya akısların çarpılma sesi. Yani şanzıman dişlilerinin. Motorla alakası yok. Bir sıkıntı olmaz. Kesinlikle olmaz. Bu şikayetle gelen oldu mu abi? Çok oldu. Haddinden fazla. Arabalar 1.4'ler ilk çıktığında çok aşırı gelen oldu. İnsanlar da demiştir. Ben de dedim abi yani sıfır araba aldım. Tabii canım, şimdi haliyle mutlaka insan bir şey sıfır yapıyor. araç aldım. Niye bu ses geliyor gidiyorsun ha? Şu an gelmedi abi. Devrini aldırıyorsun adamı. Ya motor küçük zaten. Kasa büyük. Zorlanma anında, debriyaja da tam yük kavrama anında sen debriyaja basıveriyorsun. Bu sefer şakır şakır akış dişleri sıkıyor. Daha fazla ses yaptırıyor. Vallahi abi içime su serptim ya. Hiç korkma. Ya patlasın. Ben kıl bir insanımdır ya abi. Araba patlasın anasını satayım. Şanzıman patlasın. Ne korkuyorsun ki? Garantin var. Ne korkuyorsun? Komple şanzıman takılır. Yani onun için hiç şey yapma. Arabaya acıma o ilk şeyinde de garanti vitesiye kadar. Bas istediğin gibi yüklen. Yani sağır kalmış araba. Basmamışsın hiç. Basmadın ki abi. Gitmiyor araba çünkü bak. Bu arabaya bas biraz. Bu arabalar motor küçük olduğu için kas ağır. Gitmiyor araba bak. Bastırayım mı araba? Tabii canım biraz açtır. Ya 3000-3500 devre buldusun ilk araba. Ben genellikle hep 2000 devre aldım. Sen oradaki shift yazısını aldanma. Oradaki shift yazısını aldanırsa motor sağır olur. Çok sağır olur abi. Bak şuraya bak, gitmiyor araba. Bak son gaz. Bir açtır ayaklarını, bir şey yapsın bir. Katalizörün içini bir temizlesin. Düşük şeylerde, düşük viteste yüklen biraz. Tamam mı? Hız yapması önemli değil. Ne kadar bu şekilde kullanayım abi? Yaklaşık bir Çeşme'ye git gel böyle bir şeyden. Bastıra. Açman lazım. Motor çok acayip sağır kalmış. Hemen sen daha kalkar kalkmaz hemen kalkmışsın, ikiye takmışsın böyle. Arka arkaya vites değiştirmesi. Bir tane içeride var bak. 1.4 var. 4000 kusurlarda herhalde o da. Onda da cartlama vardı viteste. Ona bir bindim. Şimdi bir ona bin, bir de senin arabaya bin. Sen dersin o araba sanki 1.6. İkisi aynı bir baba. Aradaki farkı göreceksin ya. Çeşme'ye git gel diyorsun yani abi. Biraz bağırttır. 3-4 yani 3500-4000 devir. Her seferinde bir ilk kalkış bir hızlansın. Yüksek devirde vites değiştir. Anladım. Sen böyle hiç basmamışsın. Evet basmadım abi. Ne yalan söyleyeyim. Yani şimdi, ben de o shift yazısına aldanıyorum abi. Bir de diyorlar vites aralığı kısa. Az yakacak diye o şekilde şey yapma. Böyle az yakacak değil abi. Böyle daha fazla yaksın. Böyle daha fazla yakıyor. Önce bir araba kendini toparlasın. Yükünü alsın yani bir hızlansın, koşmaya başlasın. Ondan sonra vites değiştir arkadan. Birinci vites aralığı 3500 yani 4000 3500'den aşağı değiştirme kesinlikle. Bak. Buralara kadar geleceksin her seferinde.
aşağı düşürme. Anladım abi. Çevirecek. Hı. Döner yani. İkisi de aynı yöne zorlandığı için vuracağın zaman dişliler sıkı olduğu için motor havuzunda da havuz da geniş. Diğer motorlarla aynı şeyi. Ses yankı yapıyor. Böyle şıngır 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 yapıyor. şıngır. Bir de arabayı böyle sanki sallıyor. Aynen. Debriyaja işte tam yüklenme anında sen debriyaja basıp veriyorsun. Durma anında bir şangırtı kopturuyor. Yani normal diyorsun abi. Herhangi bir arıza değil yani. Yolda da bırakmaz. Herhangi bir parçada Motora falan zarar kırılmaz. vermesin. Kesinlikle vermez. Diğer seslerde şimdi hareket ettiği için onda duyamıyorsun. Onda olmuyor pek abi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Fiat Egea Launch arabamızı sizlerle beraber servise götüreceğim. Şimdi sıfır satın almış olduğumuz arkadaşlar bu araba sadece bizim şahsımıza ait. Klimayı da açayım, İzmir biraz sıcak arkadaşlar. Şöyle. Abicim nasıl durmak o yolun ortasına durmuşsun, adam bize gelecek, küfür edecek. Her neyse. Arkadaşlar kanalımız yeni açılmış. Hemen bir özet geçeyim ben. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Gerçekten ufak tefek abonelikler için bile bizim için çok değerli ve önemli. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi şöyle arkadaşlar. Arabamızın birinci vitesteyken bir motorundan debriyaj sesi geliyor. Ben normalde randevumu yarın için almıştım ama bugün boşluğum vardı. Arabayı İzmir Fiat yetkili servisine götürüyorum. Takribi olarak gidiş mesafem 5 dakika. Ben öncelikli olarak zaten belki videoyu bir durumlarda kesebilirim. Arabayı da yeni yıkadım, yaş çıktı. Takribi olarak gidiş mesafem 5 dakika fakat duruma göre de anlatımlarım olacak. Debriyajda birinci vitesteyim. Basıyorum debriyaja, böyle şıngırt sesine benzer bir ses geliyor. Ben bu yüzden arabayı götürüyorum. Ben ilk götürdüğümde tekrardan bir götürüşüm oldu arkadaşlar arabayı. Bana şunu söylediler. Herhangi bir problem yok. Normal, gelmesi normal. Bunu götürüp bir göstereceğiz. Oraya gittiğimizde de bir şey yapacağım inşallah. Böyle bir videomuz olacak arkadaşlar. Burada durduralım, sonra tekrar devam edelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Bugünkü videomuzda 2023 model Fiat Egea Launch arabamızı yetkili servise bir motorundaki kronik problem için götürüyorum. Motordan bir ses geliyor. Öncelikle onu anlatayım ve ondan önce de arkadaşlar bir ricam olacak. Kanalımız henüz yeni. Yeni olduğu için de ufak tefek de olsa gerçekten bir abone bir abonedir. Aboneliklerinize ihtiyacımız var. Aboneliklerinizle destek olabilirsiniz. Kanalımız Fiat Egea ve Renault grubu arabalar üzerine oluşturulmuş bir kanal. Fiyat performans arabalarını arkadaşlar inceliyoruz. Artı olarak da çok fazla elimizde araba olduğu için de elimizden geldiğince de insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar arabamızın kronik problemi şu: debriyaj birinci vitesteyken debriyaja bastığınız zaman gidiyorsunuz 10-15 km hız fark etmiyor. Debriyaja bastığınız anda şıngır sesine benzer bir ses geliyor ve son etaplarda şeyden de ikinci viteste de yapmaya başladı. Abicim şu araba geçmiş oraya, ben şunu bir darlayayım. Çıksana abi. Tamam lan, tamam. Çıksın abicim, bu arabanın burada ne işi var? Hala çıkmıyor. Şaka yiyor. Bir dakika şuna ben bakayım. Yabancı bir de. Dur lan, çarpma. Çıksana yoldan, ne yapıyorsun? Çık yoldan. Allah'ım ya. Arkadaşlar hala orada duruyor. Kimseye yol vermiyor. Her neyse.
Biraz Bulvarista mıydı plaka? trafikte sinirli olabiliyoruz. Sıkıntı şu, yani akan bir yolda karavanı çıkartmış en sol şeride. Hız 70-80, akan bir yol. Trafiği kilitliyor yani, ona biraz şey yaptım. Açması için. Bir de yabancı plaka. Her neyse arkadaşlar, 2 dakika bir yol mesafemiz kaldı. Oraya gittiğimde de bir şey yapacağım. Nedir onun adı? Gösterimim vesaire olacak. Kronik problemi inşallah anladınız siz. Debriyajdayken birinci vitese bastığımız anda, birinci vitesteyken debriyaja bastığımız anda motordan şıngırt sesine benzer bir ses geliyor arkadaşlar. Ben bunun normal mi yoksa anormal mi bir problem olduğunu göstermeye gidiyorum. Gittiğim zaman ustaya da arabayı deneteceğim arkadaşlar. Usta da arabayı denesin, görsün. Normal desin veya onun üzerine de bir kağıt alacağım ben oradan. Evet, bu ses normaldir. Motora herhangi bir sıkıntısı, problemi yoktur gibisinden. Duruma göre bakacağız inşallah arkadaşlar. Videoyu burada sonlandıralım. Kaçıncı dakikadayız videonun? 5. 5. dakikayı sonlandıralım. Oraya gittiğimizde de tekrardan oradan başlatalım. Videoları birleştirelim Tamam. inşallah.